بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات، ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال الحبيب عثمان البتاوي رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Basar. Allah wajib bersifat basar, wajib pada akal. Maksudnya, akal kita yang sempurna kada menerima kalau Allah dikatakan tidak bersifat basar. Arti basar, melihat. Allah, sidin itu bersifat melihat. Maka mustahil buta. Jadi, basar ini atau melihat ini sifat berdiri pada zat Allah Ta'ala. Maksud berdiri itu ada pada zat Allah. Jadi, zat Allah itu satu perkara, sedangkan basar ini satu perkara yang lain. Dan basar ini ada pada zat Allah. Jadi, basar bukan zat Allah, tapi sifat yang berdiri pada zat Allah. Allah wajib bersifat basar, artinya melihat. Maka mustahil Allah itu bersifat buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Wallahu basirum bima ta'malun." Artinya, bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Jadi, apapun, kaya apapun keadaannya, siapapun, dalam bentuk apapun, seluruhnya itu dilihat oleh Allah. Tidak ada yang terdinding dari penglihatan Allah. Jadi, seluruh yang didengar oleh Allah, seluruh yang diketahui oleh Allah itu dilihat oleh Allah. Nah, maka Allah Ta'ala ini, sidin baisi sifat basar ini pun juga sifatnya qadim. Sebagaimana zat Allah itu qadim, basar dan sifat Allah melihat ini pun, maupun mendengar, maupun mengetahui ilmu, seluruhnya itu adalah qadim. Kada yang hanyar haja tuh, kada. Sifat Allah melihat qadim, artinya adanya tanpa permulaan. Nah, kalaunya makhluk, jauh berbeda dengan penglihatan Allah Ta'ala. Penglihatan Allah Ta'ala qadim, penglihatan makhluk baharu, hadis, hanyar dijadikan. Penglihatan Allah Ta'ala kada baalat, kada pakai mata, kada pakai model kaya manusia. Kalau manusia ada alatnya. Penglihatan Allah maha sempurna, kada terbatas. Sedangkan penglihatan makhluk terbatas dan banyak kekurangannya. Nah, inggat mulai sini sampai ke ujung situ aja nah, kada pinandu lagi kita siapa orangnya nintu. Nah, kalau Allah Ta'ala seluruhnya tadi jelas, baik jauh maupun dekat, baik di luar maupun di dalam, baik ganal maupun halus, baik yang nampak maupun yang tersembunyi, seluruhnya itu dilihat oleh Allah Ta'ala dengan jelas. Dalil akalnya pang, itu mudah aja kita memikirkan. Apabila Allah Ta'ala tu nang kada melihat, kada layak jadi Tuhan. Sebab kita sudah yakin semalam yang menjadiakan segala sesuatu Allah. Imbah nintu pulang yang manulungi segala sesuatu nintu Allah jua, yang memelihara segala sesuatu Allah jua, yang memberi rezeki segala sesuatu Allah jua, yang menggerakkan dan mendiamkan segala sesuatu Allah jua. Maulah orangnya kada melihat. Nah, nintu kada mau. Jadi kada masuk akal kalau Allah Ta'ala dikatakan kada melihat. Apabila kita beranggapan, apalagi berkeyakinan Allah Ta'ala tu kada melihat, murtad. Baasa pulang basyahadat tu. Kalau kita beranggapan atau apalagi berkeyakinan, Nya biasanya anggapan dulu, sangkaan dulu. Ujung-ujungnya ya meyakini itu. Bila yakin Allah kada melihat, murtad kita, keluar dari iman. Bila kita kada ingat bahwa Allah itu melihat kita, kada ingat ja kita. Mun yakin, yakin haja pang Allah tu melihat, cuma kada ingat. Nah, itu ngarannya badosa aja. Kada sampai kepada wilayah murtad. Dosa kada ingat. Ngarannya dosa kada ingat, dosa kada sadar bahwa dilihat oleh Allah. Nah, itu keyakinan kita. Maka patut, sambungannya lah, maka patut bagi mukmin mu'taqid, ini adabnya, bahwa ia tiada membuat maksiat, sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Jadi Allah itu melihat lawan kita, maka kita mun yakin bahwa Allah itu bersifat basar, melihat, maka kita takutan lawan Tuhan ketika handak manggawi maksiat. Nah, para ulama pun mamadahakan, maksiat yang pamulaan dilihat oleh Allah itu maksiat yang ada di dalam hati hamba-hambanya. Jadi maksiat yang dilihat oleh Allah yang pamulaan itu yang ada di hati. Bahasanya nintu Allah mamandang hati urang nintu dulu. Hati kita dipandang Allah dulu, ada kada maksiatnya? Apakah hati kita tadi bamaksiat atau kada? Ya, kita jangan baanggapan maksiat itu adanya di anggota tubuh haja. Bahkan maksiat itu sebenarnya lebih berbahaya yang ada di hati daripada yang ada di anggota tubuh. Apabila hati kita bamaksiat, berarti hati kita tuh buruk rupa dalam pandangan Allah. Walaupun hanya satu maksiat. Nah, para ulama mamadahakan maksiat yang terjadi di anggota zahir kita, di tangan, di tubuh, di batis, seluruhnya itu terbit dari keadaan hati yang bermaksiat kepada Allah dulu. Lah. Nah, maka di sini supaya kita lebih mudah, kita bagi tiga aja pemahamannya, supaya nyaman maingat. Pertama dulu keadaan hati, yang hati kita ini selalu dipandang oleh Allah, ada dalam keadaan hati yang buruk rupa. Ini pertama dulu, si buruk rupa hatinya. Nah, nang kaya mapa hati yang buruk rupa? Hati yang kadada bersifat sabar. Nah, itu dulu. Jadi bila sudah hati ini kehilangan sifat sabar, buruklah rupa hati orang tersebut dalam pandangan Allah. Kan Allah Maha Melihat pang nih. Mun urang tuh kada tahu ai. Tapi Allah melihat hati kita dulu. Oh, kada sabar jar Tuhan. Nah, maka hatinya tadi buruklah dalam pandangan Allah. Nah, sebab hati kada sabar inilah timbul maksiat zahir yang ada di anggota tubuh kita. Sebab hati kada sabar. Orang manggawi yang dilarang Allah karena hatinya kada sabar. Orang yang meninggalkan perintah Allah karena hatinya kada sabar. Bahkan apabila sabar ini kadada di hati, bukan hanya bisa menimbulkan perbuatan-perbuatan yang dilarang, bahkan menjadikan amal ibadah kita tadi bisa ditolak oleh Allah gara-gara kada sabar. Nah, ulangi lah. Orang yang hatinya kada sabar bisa menimbulkan maksiat-maksiat zahir. Mancuntan, itu kada sabar. Mencela, mencaci, kada sabar. Nah, bukan hanya itu, bahkan seandainya kita beribadah pun, bila urang tadi kadada beisi sifat sabar di hati, bisa ibadahnya tadi ditolak oleh Allah. Gara-gara kada sabar. Nah, maka sabar ini hukumnya wajib ada di hati. Wajib syar'i. Lah, apa hukumnya sabar ada di hati? Wajib. Wajib syar'i. Apa pengertian wajib syar'i? Dikerjakan bapahala, ditinggalkan badosa. Berarti bila kita kada bersifat sabar di hati, badosa. Badosa. Nah, lalu seandainya kita kada sabar waktu dalam keadaan beribadah, maka ibadahnya tadi terbit dari hati yang berdosa. Maka biasanya bila ibadah terbit dari hati yang berdosa, itu banyak cacatnya. Lalu jadi kada sempurna, Karena kada bujur, lalu ditulak oleh Allah Ta'ala. Nah, karena terbit dari hati yang kada sabar. Jadi jangan dikira gara-gara kada sabar urang tadi bisa menggawi yang dilarang oleh Allah. Bukan hanya itu, gara-gara kada sabar ibadah pun bisa ditolak oleh Allah. Sembahyang subuh kada sabar, bacapat-capat, nah akhirnya kahilangan tuma'ninah, akhirnya bacaan Fatihahnya kada bujur, kada sabar, handak lakas tuntung. Ada pang yang handak digawi, urusan penting, sangat penting, sangat vital, jadi lah bacapat-capat, bacapat-capat lah. Akhirnya bacaan Fatihahnya kada pas. Pas jua gara-gara handak lakas banar, Allahu, barangnya kada kadangaran lagi ulih talinga waktu membaca takbiratul ihram, handak balakas-lakas, kada sah jua ini gara-gara kada sabar. Nah, ada jua yang antik banar, handak balakas-lakas, bangun subuh, oh, langsung, oh, bukah ka masigit, parak haja pang rumah lawan masigit, bukah, oh, kada ingat, kada ingat basalawar. Ada jua ini antik lagi, kan gara-gara kada sabar. Ini membuka aurat, antui, antui bukah. Nah, handak maambil fadilat berjamaah nih, cuma kada sabar. Macurang nih urang napa nih, panaul pana kah apa kan ini timbul yang maka sakanang halus ganal baisi. Alhamdulillah ya, demo ya kalo mau kayakan urang ganal baisi itu. Nah, akibat kada sabar ibadah kita kada sempurna, cacat. Akibat kada sabar pulang kita kada kawa khusyuk baibadah, kada sabar, nah, balakas-lakas. Nah, maka itu sabar itu dihajatakan pada setiap keadaan, pada setiap keadaan, mulai bangun guring sampai guring, wajib di hati ada bersifat sabar. Nah, apabila sabar hilang di hati, maka cenderung anggota tubuh kita handak menggawi kamaksiatan. Dan seandainya sabar itu kadada di hati, lalu urang tadi menggawi ibadah, cenderung ibadahnya tadi ditolak oleh Allah karena menggawinya kada sempurna. Dan yang ketiga, nah, penting kita ada beisi sifat sabar. Apabila kadada sabar, lalu datang kena musibah, sedangkan sabar ni kada batungguan di hati, cenderung kita manulak lawan kaputusan Allah. Nah, yang bisa mamusang, manyarik-nyarik, mahamuk-hamuk, gara-gara sabar itu kada batungguan di hati. Harusnya sabar itu batungguan di hati. Jangan sudah basah hanyar mencari payung. Sudah basah jimus hanyar mencari payung. Payung tuh siap dah diulah tungkat nah. Payung tuh, jadi bila handak muruh aja ada sudah payung di tangan. Jadi bila hujan, sit ya, langsung aja tuh. Jadi sampat kada basah. Nang kaya itu sabar. Padahal musibah tuh 10 kilo lagi jauhnya pada kita, sabar tuh sudah batungguan. Hadangan, pabila lih datang musibah ni nah jar. Lawas sudah maandak sabar. Nah, saking napa tuh, saking lawan Allah Ta'ala taat, yaitu wajib hati kita beisi sifat sabar. Nah, maka maandak sabar di hati disebut kataatan hati ngarannya. Ketaatan hati. Nah, ada sabar di hati, maka disebutlah orang tadi melaksanakan ketaatan hati. Nah, amun pang sabar kadada, ya tadi hati yang dalam keadaan buruk dalam pandangan Allah. Ini Allah melihat pang hati kita. Pamulaan yang dilihat hati kita, bukan amal. Hati dulu, oh jar Tuhan nih kada sabar urangnya. Berarti buruklah hati kita. Maka seluruh amal tadi kada Allah pandang lagi. Allah kada perlu memandang amal lagi, sebab kaidahnya nang kaya ini nah. Setiap amal yang terbit dari hati yang buruk, mardud, ditolak. Nah, maka bausahalah kita membujurakan keadaan hati dulu sambil baamal. Nah, gitu, jangan jua amal ditinggalkan, sambil baamal. Kaya apapun buruknya hati, kita baniat handak membujurakan dulu sambil baamal. Jangan mahadang hati baik dulu ja baamal ja, luput jua nih, salah. Sebab boleh jadi barakat amal, barakat fadilat amal, hati kita jadi bersifat sabar, bisa nang kaya itu. Barakat madad dari amal ini nah, Lalu hati kita bersifat sabar, dijadikan Allah hati kita bersifat sabar. Nah, Allah memandang hati, maka hati ini terbagi tiga. Lah, keadaan hati dalam pandangan Allah terbagi tiga. Pertama tadi hati yang termasuk buruk, yang disebut golongan orang-orang yang sayiat ngarannya. Ini orang sebabnya kanapa kada sabar, satu aja sebabnya. Kanapa kadada lalu bisi sifat sabar, satu aja sebabnya. Nah, kada pinandu dengan Allah. Itu satu sebabnya. Bila yang inya kenal hanya makhluk, biasanya hati nintu buruk, macam-macam tuh, kada bersifat sabar, kada bersifat syukur, cenderung yang kada bagus-kada bagus ada di hati. Satu aja sebabnya, kada pinandu lawan Allah. Pinandunya hanya dengan makhluk. Bila makhluk mamuji inya, mau taambung-ambung sampai ke atas masigit taambungnya. Bila makhluk mambunguli inya, manipu inya, mau sarik dendam lawan makhluk, mamusuhi lawan makhluk, mencaci-caci lawan makhluk. Nah, ini orang kada kenal lawan Allah Ta'ala. Bila inya pulang dalam keadaan baibadah jua, ngalih ai, secepat kilat menyambar tuntung. Harusnya kita secepat kilat menyambar tu simpani ja jurus nintu, kaina bila handak meliwat jembatan yang siratal mustaqim, hanyar keluar jurus secepat kilat menyambar. Mun di dunia ni kada usah tu keluar jurus nintu. Napa sembahyang secepat kilat menyambar, bawirid secepat kilat menyambar. Sudah duduk-duduk santai-santai, lawas ha. Bapandir yang sia-sia, lawas ha. Tapi kalau baibadah, secepat kilat menyambar. Nah, semuanya nintu sebab hati yang kada sabar. Nah, kenapa hati kada sabar? Kada pinandu lawan Allah. Pinandunya hanya dengan makhluk. Satu dulu. Maka urang yang ada di posisi nang kaya ini, nah lah, ini dampak buruknya nah. Kalau di dunia banyak dampak buruknya. Cuma kalau di akhirat yang menghayani, kita keluar, arti keluar ini, keluar dari dunia ini nah, dalam keadaan kehilangan iman, su'ul khotimah jar kita. Iman tatinggal. Matinya tadi bighairi iman, dalam keadaan kada baiman lawan Tuhan. Padahal urang Islam jua. Jadi timbul pertanyaan, kenapa urang tu mati su'ul khotimah? Kan bisa kita batakun-takun nang kaya itu, kenapa terjadi terhadap seseorang meninggalnya, wafatnya su'ul khotimah? Jawabannya tu banyak. Cuma satu aja penyebab yang banyak nintu. Jawabannya banyak. Apa? Karena memang urang tadi kadada bersifat sabar di hatinya. Bukan di perbuatannya dulu, di hatinya. Karena urang tu kada bersifat sabar di hatinya. Lalu banyak penyakit-penyakit yang di zahir ini, yang maksiat-maksiat. Kedua, karena mungkin ada hasad di hatinya. Hati jua, hasad tu kada di tangan andaknya. Ketiga, karena ada riya di hatinya. Karena ada ujub di hatinya. Seluruhnya di hati, di hati, di hati berataan tu yang menyebabkan su'ul khotimah. Nah, timbul pertanyaan, walaupun banyak sebab yang ada di hati yang menyebabkan su'ul khotimah, tapi satu yang menyebabkan timbul sabab-sabab su'ul khotimah tadi, kada kenal dengan Allah, kenalnya hanya dengan makhluk. Nah, maka kada kenal dengan Allah ni jangan diharagu, wajiblah kita balajar sifat 20 nini. Nah, wajib kita belajar sifat 20 supaya lawan Allah Ta'ala kita pinandu. Malihat bini, malihat bini tasalah kah gawian di rumah, bamamai pian saharian, sarik lawan bini. Misal tuh, atau sebaliknya, sarik nini nah, kada sabar kada? Kada sabar. Di mana timbul kada sabar tuh? Kada ingat lawan Allah. Nah, ya kalau tuh contohnya tuh. Kahilangan. Apakah hilang? Maka larang haraganya. Lalu maamuk-amuk. Nah, maamuk-amuk ni kada sabar kada? Jadi maamuk tu timbul dari hati yang kada sabar. Kanapa kada sabar? Kada ingat lawan Allah. Nah, maka kada sabar jangan diharagu. Tapi yang paling utama adalah permasalahan yang di hulu, kada ingat lawan Tuhan, kada pinandu lawan Allah, itu jangan diharagu. Ini pertama, kita naudzubillah min dzalik di sini. Ini kada kawa dituguli wilayah ini nih. wilayah yang kada sabar, wilayah kada pinandu lawan Tuhan, kada kawa dituguli. Sebab ujung-ujungnya su'ul khotimah. Nah, yang kedua, gulungan hasanat. Nah, ini nah, gulungan hasanat. Nah, yang pertama tadi, naudzubillahi min dzalik. Seandainya inya beribadah, yang pertama tadi ibadahnya ditolak oleh Allah Ta'ala karena terbit dari hati yang kada sabar. Nah, gulungan yang kedua ini nah, nah, gulungan yang kedua, inya sudah belajar sifat 20, paham, sudah mengerti bahwa segala sesuatu yang terjadi, apapun, baik yang inya lihat, yang inya dangar, yang inya rasakan, seluruhnya itu terbit dari kudrat iradat Allah Ta'ala. Sadar inya, sudah bisi kesadaran di hati, seluruhnya itu terbit dari kudrat iradat Allah. Dan inya baisi sangka baik lawan Tuhan. Apapun yang digawi oleh Allah Ta'ala itu baik. Nah, sudah belajar kita semalamnya kalau. Jadi dalam kehidupan tuh yang sifat Allah iradat kudrat tuh kada kawa ditinggal. Terjadi sesuatu sudah dikehendaki Allah. Pasti ada kebaikannya. Tinggal kita melaksanakan adab-adabnya. Tinggal kita melaksanakan adab-adabnya. Nah, sekarang pintangan sabar. Kaya apa supaya kawa sabar ketika dapat musibah? Kaya apa caranya supaya kawa sabar? Nah, amun kita waktu handak bamaksiat sabar, itu nyaman haja. Kalau kita sabar, supaya kawa sabar nih, kita ganang bahwa sebenarnya maksiat yang handak kita gawi ini hisabnya panjang, lama, dan berat. Maka kita segera bertaubat. Nah, ini nyaman haja lo nih solusinya, segera bertaubat, cepat bertaubat, adabnya. Tanyaman sedikit nih tuh. Nya ingat pang lawan Tuhan, bila tasalah cepat bertaubat, tasalah pulang cepat bertaubat pulang, jangan balalambat. Ah, kaina haja bertaubat, dirapel haja ja. Masalahnya pacang tagawi pulang jua ja. Jangan, kita kada tahu umur. Siapa tahu isuk mati, jangan mahadang minggu kaina bertaubat. Handak guring, bertaubat dulu. Siapa tahu kada bangun lagi. Kada tahu kita. Gampang haja kaina isuk ja aku bertaubat. Ya, jangan gampang-gampang. Digarak oleh yang bini kada bangun-bangun. Nah, maka mati dalam keadaan belum bertaubat. Su'ul khotimah jua. Nah, asal sadar aja bahwa kita cagar mati, mau aja kita bertaubat. Nah, mau aja kita bersabar. Nah, yang kedua, ada jua sabar di dalam beribadah. Itu mudah jua kita. Mudah aja. Tahu bahwa ibadah ini pahala yang cagar dibawa kena ke akhirat. Rugi kita maluasi luang burit, jungkang luat, jungkang luat, mun kadada pahalanya, rugi kada? Rugi. Maka kita lah lebih baik bersabar, tapi pahalanya ganal. Nah, timbul pertanyaan. Nah, mana pentingnya sabar dalam waktu beribadah atau pentingnya ibadah ngintu kah? Misalnya sembahyang subuh, ibadah. Mana pentingnya lawan sabar waktu sembahyang subuh? Penting keduanya. Tapi ada yang lebih penting. Lebih penting sabarnya nintu daripada sembahyang subuhnya, walaupun kedua-duanya penting. Kanapa? Karena mun waktu kita mengerjakan sembahyang subuh kadada bersifat sabar, iya yang meluasi luang burit tadi. Maka para ulama pun memadahakan, jar para ulama, sembahyang subuh nintu nah, wajib kada hukumnya? Wajib. Sabar waktu mengerjakan sembahyang subuh, aujabu, lebih wajib. Artinya bukan berarti kita sabar haja lalu kada menggawi, kada kaya itu maksudnya. Maksudnya waktu sembahyang subuh jangan sampai kada sabar. Karena sabar mengerjakan sembahyang subuh lebih wajib dari sembahyang subuh itu sendiri. Nah, maka pahala sabar waktu menggawi sembahyang subuh lebih ganal daripada pahala sembahyang subuh itu sendiri. Kanapa lebih ganal ja? Karena sabar ni yang di hati, pamulaan dilihat oleh Allah, taparak lawan Tuhan. Sedangkan sambahyang subuh di anggota tubuh, tajauh sedikit dari yang di hati ini. Kalau yang di hati, rahasia kita dengan Allah, Allah yang tahu. Sedangkan sambahyang subuh kada jadi rahasia lagi, banyak makhluk yang melihat. Nah, maka kita harus paham supaya kawa sabar waktu beribadah. Nah, ibadahku ini handak kubawa bulik ke akhirat pahalanya. Lebih baik kita basabar satumat, pahalanya banyak, pahala sabarnya ada, daripada manggawi kada sabar, lalu pahalanya kadada bulik ke akhirat. Nah, yang ketiga ni tangalih sedikit nah. Amun kada bujur-bujur lantak paku di papan belajar sifat 20, bisa kada sabar ketika menerima sesuatu yang kada sesuai lawan nafsu saurang. Kahandak kita ti, kita ni nyaman tarus. Nah, tu kahandak kita, nafsu kita. Kahandak kita, kita ni baduit tarus. Nah, tu nafsu tu. Siapa nafsu? Ya kita ni pang. Yang mencongkong itu nah. Yang bagaru ni tu nafsu tu. Nah, yang bagaru tu. Nah, yang menguap tu ya jua nafsu jua. Nggih. Nah, jadi handak melihat nafsu, iya yang bergerak berdiam tuh. Nah, ya, kahandak kita, kita yang bergerak berdiam ini nah, yang bisa menciling ini nih. Nah, nyaman tarus, beduit tarus, sihat tarus, kada mau garing. Punya ya Allah, garing tuh, sakit tuh jauhakan, timbai ke kutub utara aja tuh nih, jangan ke rumah ulun. Sugih tuh julung kan ulun, miskin jangan, timbai ke kutub utara aja. Dimuliakan, julung ke rumah ulun ja. Masalah dihinakan, dicaci, jangan tuh nih. Handak jabatan tinggi tarus sama jua tuh, nafsu jua. Handak sesuatu yang nyaman-nyaman secara garis besar, itulah sifat nafsu. Yang handak nintu ya nafsunya. Sifatnya handak nyaman. Nah, ini maminandui nafsu dulu lah. Padahal cakanya inya tahu sejarah sebab gara-gara karina. Nah, sebab gara-gara karina. Karina handak, karina urang tadi dibari Allah nyaman tarus, sihat tarus, kada suah garing, sugih tarus, kada suah miskin, menjabat tarus, bakuasa tarus, kada suah kada menjabat, ujung-ujungnya mangaku jadi Tuhan. Fir'aun contohnya. Jadi bila kita tuh berdoa handak nyaman tarus, handak sihat tarus, berarti sama artinya handak jadi Fir'aun. Handak jadi Fir'aun ngarannya. Kita kada hakun. Makanya jangan kurang baca tentang sejarah. Kurang gaul. Urang yang nyaman tarus cagar menentang Tuhan. Urang yang sihat tarus cagar wani lawan Tuhan. Hati-hati. Nah, urang beriman, nah, urang beriman dicintai oleh Allah. Ciri urang beriman, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalah." Apabila Allah mencintai seseorang karena inya beriman lawan Allah, lalu Allah cintai, Allah uberi musibah di diri orang tersebut. Allah beri ujian. Itu ciri orang beriman, ciri orang yang dicintai oleh Allah. Jadi kita jangan berpikir, "Napa nih aku aja sembahyang hari-hari lima waktu berjamaah, kadang jadi imam, tapi tatap ja kehidupan nang kaya ini aja." Handak batutukar, menabung dulu. Kada kawa langsung. Duitnya pang kada kaya urang. Kada urang sebelah tu maka jar, maka sudah kada baiman lawan Tuhan, maka ngalih ai teh, maka sugih lih jar. Nah, pertanyaan itu jangan dipertanyakan kepada diri kita. Nah, baca sejarah. Baca sejarah. Kadada bubuhan para nabi dan juga pengikut para nabi, para wali, kadada mereka nitu hidup keluar dari ujian Allah, kadada. Seluruhnya mengalami musibah-musibah, diuji oleh Allah Ta'ala. Kalau kita dapat ujian, alhamdulillah, inilah sunnahnya Rasulullah. Inilah sunnahnya wali-wali Allah sudah. Alhamdulillah, berarti kita termasuk mutabaah di pintangan situ. Ada sahabat Rasulullah, ada wali-wali Allah nih, ini sering terjadi di sahabat Rasulullah, di wali-wali Allah Ta'ala. Dalam semingguan itu kenapa kada kena musibah? Betakun sidin. Jangan-jangan Allah Ta'ala sarik lawan ulun. Sebab buktinya semingguan ini sudah kadada musibah datang di rumah. Nah, ini urang wali pang lah, kada aku dituruti. Kan balain lawan kita, amun kita ni kan, kanapa aku dapat musibah tarus? Ya kalo, amun wali Allah Ta'ala, kanapa ya Allah ulun kada dapat musibah? Apakah ulun ni dilanjur pian? Sebagaimana urang-urang kafir, nang dilanjur oleh Allah, dinyamani, dilamaki, dipuasakan, ujung-ujungnya disumbalih. Ulun takutan Tuhan yang kaya itu. Nah, sedangkan orang-orang yang handak parak lawan Tuhan, musibah nintu hari raya baginya. Nah, ini supaya tahu kita lah, nih, memandang musibah dari sisi yang bermacam-macam. Urang nih handak parak lawan Allah. Ini ujar Ibnu Athaillah Sakandari dalam kitab Hikam. Urang nih handak baparak lawan Allah, musibah nintu adalah hari raya baginya. Napa tu ngaran hari raya tu? Hari raya kan gembira lo kah? Nah, karena urang yang handak parak dengan Allah nintu, handak banar lawan Allah tu kada sing pisahan. Maka taksi yang paling cepat menyampaikan urang tadi lawan Allah tadi terlebih dekat adalah taksi musibah. Nah, musibah. Mun kaitu kita minta musibah ai lah, kada jua. Tetap ja baca dua tulak bala, tetap ja. Hapali haja dua tulak bala seluruh dunia. Imam anu tulak balanya pian hafal, imam anu pian hafal, bahkan pian menyusun doa seorang dua tulak bala. Hapali ja situ, kada apa-apa, baca aja. Nah, baca aja kada masalah. Cuma jangan sampai kita menganggap bala ini bala, jangan. Karena banyak orang yang jadi kekasih Allah gara-gara bala, gara-gara musibah. Nah, bahkan orang-orang yang handak parak lawan Allah, wajib inya beisi keyakinan di hati, bala ini adalah hari raya baginya. Nah, memahami ini sulit pang sedikit. Contoh sederhana, dahulu waktu batis sihat kawa bejalan, kamana-mana kita bejalan. Ya kalo, ka hulu, ka hilir, menggunakan batis nikmat Tuhan. Wahini imbah batis sakit kada kawa bejalan, di rumah aja lagi. Kurang dosa batis. Han. Anugerah kada? Anugerah. Dahulu waktu mata sihat kawa melihat segala macam, yang haram gin dilihati tarus. Nah, wahini imbah mata kaur-kaur, kada kawa lagi melihat yang dilarang Tuhan. Anugerah kada? Anugerah. Dan lain sebagainya. Kawa haja pian mengkias. Jadi musibah yang Allah julung lawan kita itu sebenarnya anugerah. Nah, lalu urang nini beribadah lawan Allah Ta'ala. Ini orang yang kedua nih, yang supaya hatinya tadi baik dalam pandangan Allah. Pertama, inya jangan menganggap bahwa musibah nitu musibah, tapi di dalam musibah nitu ada pengampunan dosa lawan kita, bahkan ada pengangkatan derajat. Bahkan musibah nini termasuk penghalang kita dari mengerjakan maksiat. Nah, sesuatu yang menghalangi kita atau sebab yang menghalangi kita menggawi maksiat, ya musibah. Dahulu katuju bejalanan ke sana kamari, imbah zaman corona, ampih katuju bejalanan, di rumah aja lagi. Apalagi mendengar di sebelah kena corona, mau tasbih kada sebisa di tangan nah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 126. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Punya macam-macam dibaca. Yang di sebelah pang kena corona. Han, alhamdulillah. Dahulu tasbihnya kada bisi. Wahini setiap kedudukan ada tasbih. Di situ ada tasbih, ada tasbih. Barakat, barakat musibah. Ayo pikirakan pian halus-halus. Quran dahulu ngalih aja ti bakulat, wahini Yasin hafal. Barakat musibah. Nah, maka musibah ini sebenarnya halau, menghalaunya Allah untuk kita mendekat kepada Allah. Itu musibah. Nah, ini urang hati yang dalam keadaan baik dalam pandangan Allah. Nah, lalu orang yang hatinya sudah baik, seandainya nya beribadah kepada Allah, berarti kan hati dalam keadaan sabar, ibadahnya tadi diterima oleh Allah. Diterima oleh Allah. Kada mencampur urusan-urusan yang kada dikatujui Tuhan di dalam hatinya. Kadada lagi itu, ini sabar sudah. Nah, ini ada orang beribadah Allah Ta'ala. Misalnya contoh satu ibadah lah, baca Yasin. Ya, kalau baca Yasin. Nah, ada orang yang membaca Yasin tapi bacaan surah Yasinnya ditolak oleh Allah. Kenapa? Itu pertama tadi karena hatinya kada sabar, lalu banyak salah-salah bacaannya. Satu sudah. Lah, ada jua urang membaca Yasin diterima oleh Allah karena hatinya sabar. Hatinya sabar. Bahkan hatinya tadi waktu inya tadi menganggap bahwa apa yang terjadi dalam dirinya nintu baik haja sudah. Tapi ya Allah, nah, ulun meminta lawan pian barakat surah Yasin ini. Nah, amun masalah bala musibah ulun sabar ja Tuhan ai sudah. Tapi ulun meminta lawan pian barakat surah Yasin ini, mudah-mudahan dimudahkan urusan ulun ja pian di dunia dan di akhirat. Dan mudah-mudahan barakat surah Yasin ini ulun sugih di dunia, sugih di akhirat. Dan barakat surah Yasin ini mudah ulun masuk surga bighairi hisab, baik di dunia maupun di akhirat. Nah, Rabbana atina fid dunya hasanah pang, wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar pang. Maamalakan fid dunya wa fil akhirah. Nah, ini sudah baik sudah hati tu, hasanat ngarannya. Di mana kebaikannya? Inya sudah baisi pahatian sabar. Nah, lalu baibadah tu dalam keadaan sabar. Bukan karena menolak keadaan, kada. Inya sabar sudah, tapi inya meminta lawan Tuhan. Nah, meminta ini disuruh. Disuruh meminta. Minta kebaikan di dunia, minta kebaikan di akhirat. Nah, yang tasalah hati-hati, yang dipintanya hanya kebaikan di dunia, lupa dengan kebaikan di akhirat. Handak sugih Tuhan ai di dunia aja, kada ingat lawan di akhirat, yang salah. Minta sugih dunia akhirat, masuk surga badahulu pada Nabi, ayu ja situ minta lawan Tuhan. Nah, ini golongan hasanat ngarannya, sudah kawa sabar. Nah, ada gulungan yang khusus, gulungan bubuhan murid, jangan nang kaya ini masih, jangan nang kaya ini. Nah, seorang murid itu harus beisi perhatian yang lebih dari orang awam biasa. Jangan standar aja kita, harus di atas standar murid ini. Lah. Nah, apa itu perhatiannya? Si murid tadi, hatinya tadi sudah terlepas dari jajahan nafsunya. Nah, selama kita masih terjajah oleh nafsu kita, maka ibadah kita tadi, menurut pandangan seorang murid, menurut pandangan orang-orang yang pinandu lawan Allah, masih belum sempurna keikhlasannya. Nah, pertama dulu kita wajib beisi keyakinan bahwa apapun yang terjadi lawan diri kita, seluruhnya itu dari Allah. Dan setiap yang dari Allah pasti baik. Nah, itu. Pertama dulu, apapun yang terjadi terhadap diri kita dari Allah. Ini etikat. Etikat yang kedua, setiap yang datang dari Allah pasti baik. Dua sudah. Ya kada. Nah, amunnya pasti baik, misal nang kaya ini nah. Ulun yakin miskin yang ada di diri ulun dari Allah. Keyakinan nih bukan dari makhluk. Maka itu kada perlu kita menyalah-nyalahkan makhluk. Bedagang rugi, rugi yang ada di dagangan ulun ini dari Allah, bukan dari makhluk. Jangan menyalahkan makhluk. Satu dulu etikat. Yang kedua, ini adalah keputusan Allah, pasti baik. Dua, karena menganggap ini baik, kita kada protes dengan Allah Ta'ala. Bahkan karena kita menganggap ini baik, kita kada berpikir handak keluar dari situasi nintu. Caka ibarat garing, kada berpikir handak sembuh. Itu dulu. Caka ibarat miskin, kada berpikir handak sugih. Nah, ini bagimitan memahami dulu lah. Nah, ini memahami supaya hati kita tadi lawan Tuhan tadi bujur-bujur diridhoi oleh Allah Ta'ala. Mun handak dibukaakan hijab, harus bisi perhatian nang kaya ini dulu. Ini hati, lain syariat lah. Syariat lain lagi urusannya, tetap digawi syariat. Urang ditakdirkan oleh Allah saat ini nah, miskin, inya kada berpikir handak sugih dulu, walaupun usaha tetap berusaha. Lah, orang yang saat ini ditakdirkan dalam keadaan garing, kada berpikir handak sembuh dulu. Saat ini inya dalam keadaan dicaci, dimaki, kada berpikir handak dimuliakan. Kenapa? Karena saat ini adalah saat terbaik. Kenapa disebut saat terbaik? Karena saat-saat yang sedang ditentuakan oleh Allah Ta'ala. Karena saat ini saat ketentuan yang datang dari Allah. Setiap saat yang ditentukan oleh Allah itu terbaik. Karena Allah itu maha baik. Nah, maka miskin ini baik banar. Maka lawan miskin ini guliming-guliming, no, kahihimungan lawan miskin. Kawalah gitu ya kira-kira. Tangalih pang sedikit. Supaya kawa nang kaya itu, kita basangka baik lawan Tuhan. Garing, garing ni diguliming-guliming dulu nah. Oh, alhamdulillah. Lihati hikmah garing banyak. Uma ai, sakalinya intan dalamnya, han? Walaupun bungkusnya karung yang hibak tahi ayam, tapi dalamnya intan, hakun ja kita mangguliming intan dalamnya. Banyak urang kaina yang di akhirat, di surga nintu kada sesugih kita, sebab inya kada mulus-mulus saja hidupnya. Nah, kalau kita nini hidupnya banyak gelombangnya, apalagi tsunami segala macam, nah, kawa kita lawan Allah Ta'ala kada bahual ja kita, baik haja Tuhan ai apa jar pian nini. Dan apabila kita meyakini nini baik, kita kada bapikir handak beluncat ka wilayah lain. Kadada kahandak nintu dulu. Maksudnya, bila kita dalam keadaan miskin, kada bapikir handak sugih. Hati lah, hati. Bausaha tatap jalan. Ini hati. Kada bapikir handak sugih. Lalu Allah Ta'ala batakun, "Kanapa nyawa kada meminta lawan aku, kada meminta sembuh bila nyawa garing, kada meminta sugih bila nyawa miskin? Kenapa?" Nah, jawabannya, "Karena miskin dan garing itu dari pian, wahai Allah. Nah, ulun kada meminta, seluruh yang dari pian baik haja." Nah, badamai sudah lawan Tuhan. Nah, sekarang jar Allah Ta'ala, "Aku menyuruh nyawa." Setelah kita damai lawan Tuhan, nah, etikat nyawa bujur sudah, sangka baik nyawa bujur sudah. Sekarang nih lain pandir pulang jar Tuhan. Nah, "Aku menyuruh nyawa berdoa lawan aku. Baca doa ini, doa ini, doa tulak bala, baca doa ini, baca, baca aja doa ini nih." Hadang dulu Tuhan, ulun batakun, nah, kanapa pian menyuruh ulun berdoa lawan pian? Maka pian sudah menentukan keadaan ulun nang kaya ini bagus saja sudah. Nah, aku jar Tuhan handak dipintai. Sebab bila nyawa berdoa, itu sama artinya engkau memadahakan aku beisi segala-galanya. Dan aku kawa menggawi segala-galanya. Satu. Yang kedua, bila nyawa berdoa, berarti nyawa menampakakan kepada aku bahwa engkau itu kada beisi segala-galanya dan kada kawa segala-galanya. Buktinya nyawa meminta. Nah, maka orang-orang yang dekat dengan Allah tetap berdoa, walaupun doa tadi bukan untuk mendukung kehendak nafsunya. Nah, di sini perbedaannya lah. Orang-orang yang mukmin biasa berdoa tadi mendukung kehendak nafsunya. Ini pahami sedikit nah, supaya jangan gagal paham. Orang mukmin biasa berdoa jua. Orang yang parak lawan Allah berdoa jua, tapi motif berbeda. Orang mukmin biasa inya berdoa tadi mencari kenyamanan nafsunya. Ya Allah, ulun yakin pian kawa menyembuhkan garing ulun, sembuhkan ulun. Nah, ini mukmin biasa. Ya Allah, ulun yakin pian kawa, pian sugih, pian pamurah, sugihakan ulun. Ini mukmin biasa. Sugih kahandak nafsu, ya kada? Sehat kahandak nafsu. Di mana kita mengetahui sugih, handak sugih, handak sehat tu kahandak nafsu? Nafsu ni handak nyaman tarus. Nah, nintu. Maka ketika doa terbit atau motifnya timbulnya dari kehendak nafsu yang handak nyaman tarus, maka doanya tadi termasuk cacat dalam keikhlasan. Walaupun sudah ada kebaikannya, karena inya percaya lawan Allah Ta'ala yang memberi. Sudah ada kebaikannya. Tapi menurut para ulama-ulama yang terbuka hijab, masih ada cacatnya di situ. Karena inya berdoa tadi atau inya beribadah tadi atau meminta tadi, dorongannya adalah permintaan nafsunya yang kada hakun miskin, yang kada hakun garing. Nah, sedangkan orang-orang si murid tadi, garing tu sudah dihakuninya. Miskin tu sudah dihakuninya. Tapi inya tetap meminta sembuh lawan Tuhan. Tetap meminta sugih lawan Tuhan. Bukan karena inya handak memuaskan nafsunya, kada. Tapi karena ada perkara yang kedua, perintah Allah. Allah menyuruh kita berdoa bukan untuk memuaskan nafsu kita sebenarnya, tapi supaya menampakakan bahwa Allah itu memang disembah, Tuhan Maha Kaya, Maha Pemurah, layak dipintai. Itu yang disebut menunaikan hak-haknya Allah. Hak Allah untuk dipintai, sidin kaya. Hak Allah untuk disembah. Dan izharul ubudiyah ngarannya, menampakakan kehambaan diri kita. Mun bujur hamba meminta, tampakakan bahwa kita tuh hamba. Kaya apa cara menampakakannya? Berdoa. Nah, urang wali berdoa tadi bukan untuk memuaskan nafsunya, tapi izharul ubudiyah, menampakakan kehambaan di hadapan Allah. Kaya apa tuh maksud menampakkan kehambaan ja? Nah, contoh misalnya lah, tuh nah di luar, di parak pom bensin misalnya, urang banyak, parak pom bensin tuh urang banyak. Ada urang sugih, ada urang miskin. Belain kada profil nih? Belain. Nah, lalu urang miskin nih minta duit lawan urang sugih. Lalu urang sugih nih membari samiliar barinya. Kan banyak banar lah. Kita nih melihat jauh-jauh. Ada yang memberi, ada yang meminta. Nah, timbul pemikiran kita, luar biasa yang memberi nintu sugih dan pemurah. Pujian kada kepada orang yang sugih? Pemikiran kita yang kedua, mahinanya nintu nah, miskin, meminta-minta. Nah, hina, hina kada orang yang meminta ini? Hina. Dua profil yang berbeda dalam pandangan kita, walaupun kita memandang dari jauh. Nah, itulah hakikat berdoa, mahinaakan diri kita di hadapan Allah dan memuji Allah. Kita berdoa tuh memuji Allah. Allah ni maha kaya, Allah ni maha pemurah. Kita melihat orang sugih tadi, wah, bagusnya orang tuh lah, pemurah banar, sugih banar, memberi gin semiliar. Pemurahnya. Pujian kada nih? Allah layak dipuji. Nah, kita pang, kita hina, bukti hina kita meminta. Kita melihat orang tuh meminta-minta, hina kada? Nah, hinakan diri kita di hadapan Allah Ta'ala. Bukti hina, ya meminta. Nah, maka orang wali berdoa untuk menampakakan kehinaan dirinya di hadapan Allah, bukan mencari kepuasan nafsunya. Bahasa Arabnya izharul ubudiyah, menampakakan kehinaan diri di hadapan Allah. Maka waktu berdoa, makanya orang wali itu berdoa kawa istiqomah. Tiap hari berdoa terus. Kenapa? Karena inya kada mahadang kabul, bukan pengkabulan yang dicari, tetapi izharul ubudiyah, menampakakan hinanya diri di hadapan Allah. Nah, seorang murid harus duduknya di situ. Mun handak diberi Allah ma'rifat yang kedua. Yang ma'rifatnya dua macam. Pertama, ma'rifat yang disebut awaluddin, ma'rifatullah, yang 50 aqidul iman yang ada di kitab ini nah. Wajib kita belajar tuh setiap akil balig. Nang kedua, ma'rifat yang dari Allah. Nah, itu kada kawa dikisahakan. Bila Allah memberi nintu rezekinya, bila Allah kada memberi, belum rezeki. Kayapa supaya Allah memberi? Dudukkan diri kita di izharul ubudiyah. Nah, orang berdoa, kita berdoa jua. Orang berusaha, kita berusaha jua, sama, kada berbeda dari sisi syariat. Orang baca tasbih, baca salawat, sembahyang sama, bahkan kita banyak pada orang, cuma motif yang berbeda. Kita berdoa lawan Tuhan bukan karena menggugat keadaan kita yang miskin, kada. Miskin ini baiknya Tuhan ai, tapi doa kita panjang banar minta sugih. Izharul ubudiyah. Paham ai lah? Mudahan paham di sini nah. Kita ni mun kada kawa maamalakan kada apa-apa ai. Cuma yang penting paham barang dulu bahwa ada orang nang kaya itu. Selama kita berdoa, beramal, berwirid, beribadah, yang kita perjuangkan kepentingan nafsu, maka kita tuh disebut masih jauh lawan Allah. Apalagi melihat, posisi haja jauh, apalagi melihat, apalagi musyahadah. Posisi haja jauh. Nah, itu satu. Itu kesadaran yang pertama yang wajib ada di dalam hati seorang murid mun handak diberi makrifat yang kedua. Nah, habis pulang waktunya, kaliwatan pulang nih. Belum tapandir lagi nih yang intisarinya, lakatan-lakatannya aja kita. Nah, insya Allah kita sambung. Isuk basar kalam insya Allah kena. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.